gwasanaeth ysgol gymunedol Croesgoch. A ni'n falch iawn bod ni wedi cael yn hynwebu ar gyfer un o Gwobr Shwmae Sir Benfro. Mae'r ysgol ei hunan wedi bod ar daith ieithyddol fel petai dros y blynyddoedd diweddar yma. A ni'n gyffroes ofnadwy i ddweud bod Cyngor Sir yn ystod y dyddiau'r diwetha wedi penderfynu ni'n frydol bod ni yn cael yn hystyried i newid categori ieithyddol. Ac ymhen ychydig o flynyddoedd ni yn disgwyl newid i fod yn ysgol cyfrwng Cymraeg. A mae hynny rhywbeth i'w groesawu yn fawr, dwi'n meddwl, yn enwedig o ystyried bod ni fel Penrhyn Dewi, ein nawdsant, wedi bod heb ddarpariaeth drwy'r Gymraeg. Felly, o ran y siwrne, ni'n dechrau'r siwrne, ond mae rhaid rhag baratoi ar gyfer y siwrne hwnna. Un o'r pethau ni wedi gwneud yn barod yw sicrhau bod y staff yn cael ei uwchsgilio. Un o'r pethau ni'n golygu wneud y flwyddyn nesaf gyda chydweithrediad Menter Iaith Sir Benfro yw cynnal rhai gweithdai gyda rhieni mwyn annog y rhieni i ystyried addysg cyfrwng Cymraeg ar gyfer eu plant, ond hefyd i ddarbwyllo rhieni sydd allan ansicr ynglŷn â'i sgiliau ieithyddol eu hunain a sut y medran nhw gynorthwyo i plant. Felly ni'n mynd i gael gweithdai i hyrwyddo'r iaith, dyna un o'r cynlluniau sydd gyda ni. Ac eto wrth gwrs, sicrhau bod yn cynlluniau gwaith ni yn paratoi nawr ar gyfer y newidiadau a ddaw yn ystod y flwyddyn academaidd 2018-19. Felly, amser cyffroes iawn i'r Penrhyn ac yn adlewyrchu, gweud y gwir, symudiadau mawr sydd wedi bod drwy'r sir o ran statws yr iaith Gymraeg a rhywbeth i ni yn croesawu yn fawr iawn. Helo, fe enw yw Rhiannon Evans a dwi'n gweithio yn Ysgol Croesgoch fel LSA yn y Cymraeg. Rydw i wedi bod yn rhedeg clwb darllen a thrafod yn yr ysgol a mae e wedi bod yn llwyddiant mawr. Mae grŵp o byti 8 blentyn wedi bod gyda fi a rydyn ni wedi bod yn cwrdd amser cinio am hanner awr a mae tymed bach o waith y plant gyda fi fan hyn. Nid yn siŵr bod rheolau yn cael ei gynnwys a pawb yn dilyn hynny. Chwarae gêm, y dis, hoff awdur, hoff llyfr y plant ac yn y blaen. Ydy'n un diddorol iawn i ffeindio mas beth o'n nhw'n darllen a pam a beth hoffen nhw i ddarllen yn y dyfodol. Bocs cwestiynau wedyn, wyt ti'n hoffi darllen storïau Cymraeg a pham? Hoffech chi i ddarllen rhagor y lyfrau gan Martin Morgan a pham, achos dyna'r llyfr gyntaf buon ni'n trafod oedd y torchyd. A dyma'r enghraifft o'r gwaith oedd y plant wedi beintio ar canfas. Maen nhw'n creu poster o'r clwb darllen y thrafod, yr amser a'r lleoliad. Llyfrau rydyn ni wedi darllen, fel sôn nes i torchyd, Cip a Bore Da, y Trysor y Morlo, mi welais Long yn hwylio a Pentref Hyd. So mae taflenni gwaith wedi cael ei wneud gan y plant. Beth rydych chi wedi dysgu, ffeithiau am y llyfr. Yn dilyn mlaen wrth hynny, geirfa newi i'r plant a sicrhau bod y geirfa gyda nhw. Felly, mewn wythnos neu ddwy o'n i'n dod nôl a chi'n cofio ystyr y gair hyn a mae o'n nhw yn oredig. Gwyddes i Pip creu cardiau wedyn, crefft. Mae'n bwysig bod y plant yn cael hwy a mi oed nhw. Oedd crefft yn dod mewn, oedd gorchenwaith, goginio, oedd quiz a mi oedd y plant yn fwynhau yn fawr. A rydyn ni fel ysgol wedi penderfynu i parhau gyda'r grŵp clwb darllen y thrafod a hefyd i ddechrau clwb coginio, ond dim ond Cymraeg fydd y iaith yn y clwb. Amser cinio to bydd hyn yn cael ei gynnal. A dwi'n edrych mlaen yn fawr iawn i helpu tuag at llwyddiant y clwb. Wel, i ni
a ddechrau siwrne, ond 'y ni wedi bod ar siwrne eisoes. 'Y ni'n edrych ymlaen i barhau ar y siwrne ieithyddol hon, ond eisiau sicrhau bod plant a rhanddeiliaid oll sydd yn perthyn i gymuned yr ysgol yn cael hwyl wrth fabwysiadu'r Gymraeg a wrth deimlo bod y Gymraeg yn perthyn iddyn nhw.